Reprezentante KOICA no mós UNDP iha Timor-Leste ohin ofisialmente hand over sistema modernizasaun Simu Web Portal Job ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu. Modernizasaun sistema Simu Web ne'e ho objetivu atu fasilita timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e buka servisu iha rai-laran. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia hand over ka entrega sistema modernizasaun web ne'ebé entrega husi KOICA no mós UNDP iha Timor-Leste, ne'ebé hala'o iha Sentru Nasionál Formasaun Profisionál SENAI Becora, Dili. Sistema ida-ne'e sistema ne'ebé maka tuan, maibé ita transforma fali ba iha sistema foun, ba iha plataforma ke ita fó vantajen di'ak ba ita-nia joven sira, no mós ba ita-nia emprezáriu sira, atu bele asesu informasaun hodi halo aplikasaun. Tantu se ita liga ba iha ita-nia joven sira, ita bolu hanesan job seeker, sira bele hetan informasaun husi Simu Web ida-ne'e. Simu Web katak sistema informasaun merkadu traballu. Ida-ne'e ba joven sira, ba emprezáriu sira. Ne'ebé sistema ne'e bele halo aplikasaun direta husi ita-nia joven sira, no mós ita-nia emprezáriu sira bele mós publika sira-nia vagas ne'e, bele direta mós iha sistema ne'e. I ita hetan suporta husi KOICA através liuhusi UNDP. Ne'ebé iha tinan hira ona mak ita dezenvolve sistema ida-ne'e. Ohin loron ita lansa ona ka ou ita simu ona sistema foun ida-ne'e. Sistema ida-ne'e antes ne'e iha ona, entaun moderniza tan de'it nia. Sin, sin, sin. Ita moderniza tanba sistema ida naran ne'e hanesan de'it, Simu Web. Uluk ne'e ita simu ita-nia kliente sira, joven sira, halo aplikasaun ka asesu ba informasaun ne'e tenke ba iha sentru de empregu, tantu iha nasionál, iha munisípiu sira. Mas agora sira bele asesu ida-ne'e liuhusi sira ninia asesu internet, bele loke liuhusi sira-nia telefone, laptop, komputadór, sira bele asesu. Ne'ebé, sin. I iha tempu badak ami sei halo sosializasaun ho servisu apoiu husi nafatin, UNDP mós sei halo sosializasaun, husi parte SEFOPE mós sei halo sosializasaun iha nasionál, tun ba iha munisípiu. SEFOPE mak jere web ne'e? Sin, sin. Ne'e SEFOPE mak kaer. Quer dizer que elabora husi KOICA ho UNDP, mas ohin loron sira entrega ona ba ita hodi atu bele jere sistema foun. Iha sistema foun ne'e, traballadór sira ka timoroan sira ne'ebé buka servisu ne'e bele aplika, halo aplikasaun direta no prosesu rekrutamentu liu sistema ne'e de'it? Ne'e prosesu ba aplikasaun. Hanesan ohin iha live demonstration ne'e hatudu katak emprezáriu ida bele publika nia vagas liuhusi sistema ne'e. Depois bele hatene katak lista husi aplikantes ne'e sé-sé mak aplika. Entaun depois kompañia bele halo kontaktu direta ho aplikante sira. Depois halo prosesu sira ne'ebé mak tuir fali mai, tuir kompañia nia prosesu. Ne'ebé aplikasaun inísiu bele hahú husi sistema ida. Sistema ne'e sistema antigu. Tuir ita-boot sira-nia dadus ka relatóriu servisu, mais ou menus, wainhira lansamentu sistema ne'e, timoroan hira maka bele asesu sistema ne'e hodi buka servisu liuhusi web ne'ebé ita-boot sira servisu hamutuk ho KOICA lansa ba públiku ne'e? Ida-ne'e ita foin maka simu hanesan serimónia handover. Ba oin ne'e mak ita sei halo sosializasaun hodi publika ba ita-nia públiku, liuliu ba joven sira bele Antes ne'e uza sistema. Uza, mas ne'e sistema tuan. Ne'e mak ohin dadus ohin hatudu katak iha 20 e tal mil dadus ne'ebé mak ami asesu iha. Mas ne'e tuan, mas agora dadus ne'e mós ami halo ona be migration data, katak ita muda ona data husi sistema tuan mai sistema foun. Ida-ne'e.